Dok umirem, ja rastem, sazrijevam, pronalazim puteve ka životu. Ili mi se tako čini, ili mi se ne čini, pa mi se opet čini. Problem je vrijeme. Koliko to može trajati? Koliko traje dugo? Što znači dugo vrijeme? Polako, polako, uzmi vode, polako. Zauzmi položaj i čekaj. Nešto će se dogoditi. Čekam. Ne hodam, ne trčim, ne sviram, ne pletem, ne planiram ništa. Čekam. Gledam kroz Windowse i čekam. Ne znam. Tko sam ja da ništa ne znam? Svađam se sa sobom iz dosade, iz Auschwitza. Pa ustanem i legnem. Pa ustanem i sjednem. Pa legnem. Ležim i zurim. Ne znam. Ne znam. Pribrajam novo ne znam i još jedno hologramsko. Pitam se. Je li svemir zaista bezgranična komora ili je to znanstvena predodžba? Koliko sam dugo bila u komi? Kombinaciji kompjutera i ritam mašine. Koliko sam dugo bila zombi? Koliko dugo sam bila neandertalac? Koliko dugo sam bila čovjekolika ribica? Koliko dugo beba ameba? Koliko? Dokad? Otkad? Dokad? Kada ću postići nemoguće?